Asing nai to khai tere Majang so kaneng le menai tere Nini onai to gorono Ya farka kumbar sabai no Oh asing nai to khai tere Belai hamba syar nangbai malaya tini ngetini Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur ni tongthok asaima salno regai nangtam sanamosong tini ang belai ke special wish klainan mosongo hasteni joto borok rokno reng srungnai engtheng reng phurungnai engtheng joto level ni borok do pharokno tini sini Bobagra Bir Bikram Kishore Maniko Bahadur ni 113 bisi kajak asaimani o tini tongthotok salo joto lokrokno haste ganangai lokrokno karibo hayung ganangai lokrokno pisarnani mosongo tini ni o tongthotok Bobagra asaimani salno ragai tini ang specially tini agirogo seng government ni kono lips rokhani mania petaklai bisiwo ang nogui mankha tini ni o bisio ang ta khumulongo phaijak khumulong amche phaijak khumulongo chini Bobagrani asaima salno ragai kabang ma dal bidal borok lama ganangai park ganangai tai hati ganai kabang ma borok ni tongthokmani chini traditional ni kanung sumung rokno kanjak berai laijak nogui beloino khasrango tini Bobagrani o asaima salno ragai apte haita tani bagai joto lokorokno tini ni tongthokma haino Bobagra no cheng bini asaima salo cheng jotono khabaksa homan baksa khe cheng gathalai tonglai ma haino khatong khajani bisingo berelai ma haino khatong khajani bisingo chini kan borok chumui phaima haino haste ganai borok rok no ang kobok nani mosong go mane tinini tongthok ma haino phiasak no o chini mol burum no tongthok ma haino tinini haikena tongthok tongtheng hanai ang kisa saklainani mosong ta saklan mosong no belai hambai syar nang tini oro kok sama bangai no nangbai malaya belanya tongthoka ngai phari seng tewo naliana thangai no update dong na jongri prothom hatia paisa jara sna edisi par bisine seng tabo onkora koi thane